Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Агнцы словесные, София, Вера, Надежда и Любовь, Агнцу и Пастырю приведостеся мучением ко Христу, течение скончавше и веру соблюдше, темже днесь радостною душею совершаем досточудный и святую вашу память, Христа величающе. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Распеншуся Тебе, Владыко Христе, смерти держава и крепость разрушися, и мучительство попрано бысть все вражие, и оживлены быхом древле умершии древом преступления, древом крестным, тем поем страсти Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. В Тебе, Треблаженне и Жизнодавче Кресте, людие, учреждающеся, празднуют с невещественными лики, чины архиерейств и благоговейно воспевают множества же монашествующих и постников покланяются. Христа же распеншагося вси прославляем. Помилуй мя, Боже. Софии честныя священнейшия ветви, Вера и Надежда и Любовь, показавшеся, мудрость убоиша эллинскую благодатию и пострадавши победоносцы явишася венцем нетленным от всех Владыки Христа увязошася. Агнцы словесныя, Агнца и Пастыря огню и лютым мукам предани бысте. Явистеся ангелом равночестни, тем вси священную вашу память празднуем во веселии сердца, девы богомудрия. Оружие креста во бранех показася некогда благочестивому царю Константину, непобедимая победа на враги веры ради сего трепещут противния силы, сие бысть и верных спасение, и Павлова хвала. В 17-тият ден на месец септември празнуваме по празненството на Въздвижение на Честния кръст. В този ден празнуваме и паметта на света София, вяра, надежда и любов, и на света мъченица Теодотия, и на свети Нил, епископ египетски. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Крест начертав Моисей, прямо жезлом черпной пресече, Израилю пешеходящу, тоже обратно фараоновым колесницам ударив совокупи, вопреки написав непобедимое оружие, тем Христу поим, Богу нашему, яко прославися. Жезов во образ тайни приемлется, прозябением бо предрассуждает священника, не плодящей же прежде церкви, ни не процвете древо креста, державу и утверждение. Услышах, Господи, смотрение Твоего таинство, разумех дела Твоя и прославих Твое божество. Отре блаженное древо, на немже распяся Христос, Царь и Господ, имже паде древом престив и Тобою престився, Богу пригвоздившуся плотию, подающему мир душам нашим. Во днях зверя во утробе, длани Иона крестовидно распростер, спасительную страсть проображаше яве, тем тридневен исшед премирное воскресение прописаше, плотию пригвожденнаго Христа Бога и тридневным воскресением мир просвещаго. Безумное веление мучителя злочестиваго люди поколеба, дышуще преждение и злохоление богомерзкое. Обаче три отроки не устраши ярость зверская, ни огнь снедая, но противодышущу росоносному духу со огнем соще паяху препети. Отцепи нас, Боже, благословен еси. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Благословите, отроци, Троици равночисленни, Содетеля Отца Бога пойте, снишедше Слово и огън в росу претворше, и превозносите всем жизнь подавающаго Духа Всесвятаго во веки. Господа, и возрадовался дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се отныне облажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотворим не величие силни, и свято имя Его, и милость Его в роди родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мисцию Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи силния со престол и вознесе смиренния, алчущия исполни благ, и богатящияся отпустищи. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Таин еси, Богородице, рай невозделанно возрастивши Христа, Имже крестное живоносное на земли насадися древо, темни невозносиму покланяющеся Ему, Тя величаем. Крест, Хранитель всея вселенныя, Крест, красота Церкве, Крест, Царей держава, крест верных утверждение, крест ангелов слава и демонов язва. Всяко дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его. Хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Обагрени кровными себе украсивше, красному добротою Девы отроковицы, нетленно совокупистеся Христу Богу нашему, соблюдающему ваше девство, нескверного в безсмертном нетления невестнице, во обителех небесных, во чертозе нерукотвореннем, мученицы прехвальных. Хвалите Его во гласе трубнем. Хвалите Его во псалтири и гуслех. Несовершенными убо телеси совершенным умом ветхаго змия злоначалнаго победисте славны, силою Духа и немощнотаго крепость показасте, тем восприясте венцы победы, мученицы прехвальны, Троицы поборницы. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. И на уды раздробляеми, и огнем снедаеми, и железными ногти терзаеми, и на древе повешаеми, и мечем секаеми, не отвергостеся Христа, страстотерпцы прехвальны, темже приясте венец победы, веницы мученицы пребогаты, Троицы поборницы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Житие нескверное поживше, судище безбожное низложивше, страстем победу носяше, честный цвет носяще, Божию светлость и в Божию силу облечений, по велению мучителеву поругастеся и витийския буессловния глаголи оплевасте, мученици верою, надежду любве и Софии богомудрии. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Все упование мое на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоим. Слава на Тебе, който си ни показал светлината. Приидите. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец, Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете Си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Благо есть изповедати се Господеви и пети имени Твоему, Вышний, возвещати заутра милост Твою и истину Твою на всяку нощ. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Агнци словесныя, София, Вера, Надежда и Любовь, Агнцу и Пастырю приведостеся, мучением ко Христу течение скончавше, и веру соблюдше, темже днесь радостною душею совершаем досточудный и святую вашу память, Христа величающе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Плотию распныйся, поющия Ти: Аллилуйя. Спасенный Сыне Божий, плотию распныйся, поющия Ти: Аллилуйя. Спасенный Сыне Божий, плотию распныйся, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един Си Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Возnosite Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свято есть. Спасенный Сыне Божий, плотию распныйся, заступнися, поющия Ти. Аллилуйя. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивния даруя и Твое сохраняя. Крестом Твоим жительство. Агнцы словестныя, Агнцу и Пастырю приведостеся, мучением ко Христу течение скончавше и веру соблюдше, темже днесь радостною душею совершаем, досточудны и святую вашу память, Христа величающе. О деянием Твоим чудесным победишася вражия силы до конца неделе преславная, идоложрения во тьму удалечайше, Креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая. Христу Богу молися даровати нам велию милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив и Того заповеди соблюдая, яко рек: благоутробием иссохши, нищетою богатно напоил еси и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухания целбе всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся. Испроси душам нашим велию милость. Вознесися на крест волею к Тезо именитому Твоему новому жительству, щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели силою Твоею благочестивый православных христиан, победы даяй ему на супостаты, пособие, имущество Твое, оружие мира, непобедимую победу. Крепки, святы, безсмертны, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Вонмем. Мир всем. И духови твоему. Прокимен, глас четвертый. Страшен си Ты, Боже, в Твоето светилище, в събранията. Благославяйте Господа, вие, които сте от Израилево семе. Премудрост. Из посланието на светия апостол Павла до евреите чтение. Вонмем. Братя, всички светии чрез вяра победиха царства, вършиха правда, получиха обещания, затулиха уста на лъвове, угасиха огнена сила, избягаха острието на меча, от немощни станаха крепки, бидоха силни на война, обърнаха на бяг чужди пълчища. Жени приеха умрелите си възкръснали, други пък бяха измъчени, като не приеха да бъдат освободени, за да получат по-добро възкресение. Други пък изпитаха подигравки и бичове, а също окови и затвор. С камъни бидоха избити, с трион рязани, на мъки подлагани. Умряха с меч убити, скитаха се в овчи и кози кожи, лишавани, оскърбявани и измъчвани, тия, за които светът не беше достоен. Скитаха се по пустини и планини, по пещери и земни пропасти. И всички тия, макар и да бяха засвидетелствувани чрез вярата, не получиха обещаното, защото Бог предвидя за нас нещо по-добро, та без нас да не постигнат съвършенство. Затова и ние, заобиколени от такъв голям облак свидетели, нека свалим от себе си всякакво бреме и греха, който ни лесно омотава, и нека с търпение изминем предстоящето нам поприще, имайки пред очи началника и завършителя на вярата, Иисуса. Мир ти, читающему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Господи. Слава Тебе. Пеем на Животворящата Троица Трисвятата песен, нека сега да забравим за всички наши житейски грижи и Трисвятою песнь припевающи. Вся Всякое ныне житейское отложим попечение. Аминь. Яко да Царя да Царя всех подымем ангельскими невидимо дари носима чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу едино сущную и неразделную. Милость, жертву хваления. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. И со духом твоим. Сердца. Имам и ко Господу. Благодарим Господа. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Победную песнь поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще: Свят, свят, свят Господь Саваоф. Исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна во вышних. Благословен грядый во имя Господне. Осанна во вышних. Приимите, ядите, сие есть Тело Мое, же за веломимое во оставление грехов. Аминь. Пийте от нея вси, сие есть Кровь Моя Новаго Завета, яже за вы и за многия изливаемая во оставление грехов. Аминь. Твоя от Твоих, Тебе приносяще о всех и за вся. Тебе. Даст тайна есть, яко воистину блажити Тя, Богородице, Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Господи. Един свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Память вечную будет праведных. Крест Господень. еси, Богородице, рай. Не возделанно возрастивши Христа, имже крестное живоносное на земли насадися древо, темнине возносимо, покланяющеся Ему Тя величаем. Радуйся, Невесто небесная. Чистая Дево Владычице, неблазная Богородице, радуйся, Невесто небесная. Дево Мати Водительнице всего рожденного, радуйся, Невесто небесная. Вышняя небес лучей светлейшая, радуйся, Невесто небесная. Радость девических ликов, ангелов высшая, радуйся, Невесто небесная. Светлейшая небес света чистейшая, радуйся, Невесто небесная. Небесных воинств всех чистейшая, радуйся, Невесто небесная. Марие Приснодево, мира всего Госпоже, радуйся, Невесто небесная. Неблазная Невесто всечистая, Владычице Пресвятая, радуйся, Невесто небесная. Марие Невесто Водительнице, радости наша виновная, радуйся, Невесто небесная. Юнице лепа, Царице Мати Пресвятая, радуйся, Невесто небесная. Честнейшая Херувим преславнейшая, радуйся, Невесто небесная. Безплотных Серафим престолов высшая. Радуйся, Невесто неневестная. Радуйся, пение Херувим, радуйся, хвала ангелов, радуйся, Невесто неневестная. Радуйся, песнь Серафим, радость архангелов, радуйся, Невесто неневестная. Радуйся, мире и сладость, пристанище спасения. Радуйся, Невесто неневестная. Чертоже слова священных, цветение увядания. Радуйся, Невесто неневестная. Радуйся, раю сладости, живота вечняго. Радуйся, Невесто неневестная. Радуйся, древо живота, источниче бессмертия. Радуйся, Невесто неневестная. Тебе молю, Владычице, Тебе ныне призываю. Радуйся, Невесто неневестная. Тебе умоляю, Вседводительнице, Твою благодать взыскаю. Радуйся, Невесто неневестная. Юнице нелепа и нескверная, Владычице Пресвятая. Радуйся, Невесто неневестная. Тепло призываю Тебе, храме очищенный. Радуйся, Невесто неневестная. Заступи мя, избави мя от сопротивных. Радуйся, Невесто неневестная. И сопричастник, яви мя живота вечняго. Радуйся, Невесто неневестная. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь явися нам. Чашу спасения прииму. Имя Господне призову. Аллилуйя. Чашу спасения прииму. Аллилуйя. Чашу спасения прииму. Имя Господне призову. Аллилуйя. Спаси, Боже, люди Твоя и благослови достояние Твое. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победы православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни весь день, поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословляющаго и нас освящающаго. Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета. Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Аминь. Аминь. В името на Отца и Сына и Святия Дух. Днешния ден Светата православна църква чества, спомня си за подвига и славослови светите мъченици Вяра, Надежда, Любов и майка им София. Техният пример е труден за възприемане от съвременния човек. Те наистина мъченически изповядват вярата си. И отдават най-ценното, което имат, живота си за вярата. Знаем от житието им, че са били подложени на множество мъчения, най-вече говорим за децата, за дъщерите на света мъченица София, Вяра, Надежда и Любов, които претърпяват до край мъченията на гонителите на светата вяра, Христова вяра. Как да си представим в тези още крехки създания Божии, тези момичета, тези деца, как се посяла такава вяра и как е дала такъв добър плод за това малко време, за което те са били на тази земя. Че да изтърпят до край тези мъчения. Това е силата на Господната вяра. Това е искреността на детската душа, която не е лукава и която наистина приема искрено, като ангели, по примера на ангелите, вярата, защото не са още осквернени от греха, както повечето, които израстват, съзряват, но през това време и успяват да се заразят с много греховни неща, както всички нас, които сме грешни. Децата наистина са пример за нас и както Бог е казал: „Бъдете като децата“, и ние да бъдем такива, оставили греха и лицемерието и искрени във вярата си. Майка им София е била свидетел на всички тези мъчения и тя също е прославена като мъченица, въпреки че не е проляла кръв, но е проляла много сълзи и сърцето ѝ е било не по-малко наранено от това, което е видяла. Дори когато дъщерите ѝ после, след мъченията, отиват при Господа, техните души в Царството Божие, и те биват погребани, оставят майка им жива. Може би е било дори по-добре за нея и тя да бъде убита, за да се премахне тази голяма мъка. Но те нарочно я оставят да продължи да страда. Тя отива на техния гроб и три дни стои, седи на това място и предава Богу дух. Намират я също издъхнала. Така че това всичко не е случайно, всичко е промисъл Божий за нас, които слушаме тяхното житие, които виждаме техния пример, да бъдем искрено вярващи и да не се стремим да се избавяме от всичко, което ни заобикаля, от тези, може да кажем, изпитания или съблазни. Съблазните са за това, за да проверим доколко е силна нашата вяра, как ще ги преминем тези изпитания и съблазни. За това да не се плашим от тези неща, а да вървим с вярата, да вървим с Бога и да помним примера на светите мъченици, които са били истински християни. Ние се зовем християни и се стремим да бъдем християни, но християнството се проверява именно в това да бъдеш вярващ, да обичаш Бога до край, независимо какви обстоятелства ще те налегнат през живота, какви изпитания ще имаш, да не роптаеш, а смирено да носиш кръста си. В днешния ден също може да се поздравим и с празника на нашия град, на нашия столичен град, столицата на нашата страна, която носи името на премъдростта Божия, София, в превод от гръцки. Така че ние живеем в град, който носи името Божие, едно от имената Божии, Премъдрост. Нека да помним това и да бъдем съответстващи на тази вяра, която са имали и нашите предци, когато са построили и храма Света София, откъдето идва името на града, и когато са нарекли нашия столичен град Света София, защото не е случайно това, това е по Божий промисъл. Нашата родина, столицата ѝ да бъде именно тук и да се увенчава с това божествено име. Радвам се, че заедно с вас извършихме светата литургия. Още веднъж ви поздравявам с днешния празничен ден и желая той да бъде мирен, благословен, успешен, най-вече в духовен план и в житейски за всички вас. На многая и благая лета! Многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, во здравие, во спасение, многая лета. Во здравие, во спасение, многая лета. За всички именници. Многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. Во здравие, во спасение, многая лета. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, Избавитель мой. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православным христианам на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Агнци словесния, София, вера, надежда и любовь, Агнцу и Пастырю приведостеся мучением ко Христу, течение скончавше и веру соблюдше, темже днесь радостною душею совершаем досточудный и святую вашу память, Христа величающе. Агнци словесния, София, Сия вера, надежда и любовь, Агнцу и Пастырю приведостеся мучением ко Христу, течение скончавше и веру соблюдше, темже днесь радостною душею совершаем досточудны и святую вашу память, Христа величающе.